در شرایط تاجیکستان صاحب استقلال که 93% آن را کوهها در بر میگیرد، ساحه‌های نقلیات و کمونیکاسیا در راه تامین رشد اجتماعی و اقتصادی مملکت نقش نظررس دارند. با در نظر داشت این روند، حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اول صاحب استقلالی رهایی از بنبست کمونیکاسیونی را هدف استراتژی اعلام نموده. در این دوره با جلب سرمایه داخلی و خارجی در شهرهای مملکت، راههای زیادی دارای اهمیت جمهوریوی و بین المللی بنیاد و نوسازی و در اساس معیارهای معاصر خدمت رسانی مورد بهره برداری قرار گرفتند. در زمان صاحب استقلالی کشور با تطبیق 59 لایحه دولتی سرمایه‌گذاری در سمت راه و نقلیات، در این دوره 2400 کیلومتر راه، 326 پل و 6 نقب ماشین‌گذر و 219 کیلومتر راه آهن ساخته و مورد استفاده برای قرار گرفته است که این عامل برای رهایی مملکت از بنبست کمونیکاسیونی نقش مهم بازیدند. در همین زمینه برای به کشوری دارای شرایط معاصر ترانزیتی تبدیل یافتن تاجیکستان، امروزها در ساحه نقلیات مملکت تطبیق با 13 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ عمومی زیاده از 11 میلیارد سومانی ادامه دارد. تدبیر اندیشی‌های سودمند دولت و حکومت مملکت در راه رهایی کشور از بنبست کمونیکاسیونی در زمان 30 سال استقلالیت دولتی امکان داد که رفت و آمد به ممانعت مسافران و حمل و نقل مال و محصولات در تمام فصل‌های سال بین منطقه های کشور پررد تامین گردد. در راه دوشنبه چناق که 358 کیلومتر را در بر میگیرد، اگرچه حرکت واسطه های نقلیات از طریق آن سالهای پیش برای 7 ماه بسته میمان، همکنون آن در تمام سال برای حرکت باز است. در زمان استقلالیت دولتی راه دوشنبه چناق در اساس طلبات معاصر بین المللی تعمیر و تجدید و پوره با تجهیزات و دستگاه‌های معاصر تامین کرده شده است. امروز حرکت در این راه دارای اهمیت جمهوریوی و بین المللی با راه اندازی اصول‌های معاصر خدمت رسانی پوره در 4 فصل سال کفالت داده می شود. برای ماندن فعالیت و خدمت رسانی در این مسیر دارای اهمیت جمهوریوی و بین المللی، در اساس نظام الکترونی پرداخت، بنیاد پلازاهای نوی تالینگی، توسعه پرداخت غیر نقدی و پیشنهاد امتیازها برای ساکنان دهات شفت راه از 50 تا 90% در سمت ثمرانوکی بلند و به خطر حرکت همه گونه واسطه‌های نقلیات در 4 فصل سال امکان فراهم آورده است. در راه دوشنبه چناق 3 نقب 26 دالان ضد ترموی و 38 کپروک موجود است که برای در حالت خواب نگاه داشتن همه قطعه های آن با تشبث فیلال شرکت اینوویتد رود سولوشنز التد 210 تکنیکا و 800 کارمند به کار جلب گردیده یک آزمایشگاه سیار هم فعالیت پرثمر دارد. از شهر خوجان به شهر دوشنبه رهسپار هستیم. چنان میبینیم فصل زمستان است. در کوه‌ها برف‌ها زیاد است، راه گشوده است، با ما یگان مانعی وجود ندارد. ما سپاسگزاری خود را به حکومت جمهوری تاجیکستان میرسانیم که با ما چنین شرایط را فراهم آورده است. بنیاد راه و پل‌ها در زمان صاحب استقلالی کشور به یکی از وسیله‌های اساسی و مؤثر پیشرفت اقتصادی دولت و تامین شرایط زندگی سزاوار شهروندان مملکت تبدیل یافته است. راه دوشنبه چناق که اساساً پایتخت مملکت شهر دوشنبه را با ولایت سوخت پیوست می‌کند، در حمل و نقل بار و محصولات و صادرات آن به خارج از کشور هم نقش زیاد دارد. با در نظر داشت اهمیت زیاد این راه در رشد اجتماعی و اقتصادی کشور و رسیدن به هدف‌های استراتژی همساله، 50 کیلومتر آن مورد تعمیر اساسی و 203 کیلومتر تعمیر جاری قرار گرفته. در 270 کیلومتر آن خطای افقی کشیده می شود. حکومت جمهوری تاجیکستان جهت به کشور ترانزیتی تبدیل دادن کشور بنیاد راه و پل‌ها را وسعت بخشیده نقشه دارد که دوام سالهای 2022-2026 باز زیاده از 1000 کیلومتر راههای ماشینگرد، 53 پل، 7 نقب و 5 دالان ضد ترمه بنیاد نماید که قسم بیشتری آنها دارای اهمیت بین المللی می باشند. سفرخوجه رضازاده، بهرالدین میرزاعلی برای خبر. соли 2021 дар марказ ва ҷамоату деҳоти шаҳри ҳисор наздик ба 900 адад иншооти дорои тарҳу таъиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода шуд ки ин аз нақшаи тарҳрезишуда ба ифтихори истиқболи шоиста аз 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон 12 адад зиёд мебошад. сохта ба истифода супоридани иншооти тозабунёд ки симои шаҳрро зебогии хоса бахшидааст, таваҷҷӯҳу дастгириҳои сокинон аз сиёсати созандаи сарвари давлатро бозгӯӣ мекунад.
дар баробари вусъат бахшидани корҳои созандагӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва таъмини сокинони бешуғл низ диққати ҷиддӣ зоҳир намуда тавонистанд ки давоми соли сипарӣ гашта наздик ба 2500 нафар сокинони бекорро бо шуғли доимӣ таъмин созанд. дар заминаи қарорҳои дахлдори роҳбарияти шаҳр эълон гардидани соли 2021 соли роҳҳои обод ва 300 рӯзи ободонӣ дар ҳудуди шаҳр корҳои зиёде субот ёфтанд. муфаршнамоии 70 километр роҳҳо ва сангфарш намудани 270 километр роҳҳои ҳудуди деҳот инчунин иҷрои дигар корҳои ободонӣ маҳз дар заминаи қарорҳои болозикр ва аз таваҷҷӯҳи сокинон дар самти корҳои созандагӣ сурат гирифтанд. бояд гуфт ки сокинони шаҳри ҳисор бо шукргузорӣ аз сулҳу субот соли таърихи 2021-ро ки соли тантанаи ҷашни 30-солагии истиқлолият ва натиҷагирӣ аз ҷанбасти солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ маҳсуб меёфт, дар ҳама самтҳо бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ истиқбол гирифтанд. бо мақсади таъмини соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ бо нерӯи барқ дар соли 2021 ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик дар ҳаҷми 4 миллиарду 481 миллион киловатт-соат нерӯи барқро ба маблағи умумии 1 миллиарду 595 миллион сомонӣ харидорӣ намуд. дар муқоиса бо соли 2020 хариди нерӯи барқ дар ҳаҷми 143 миллион киловатт-соат зиёд мебошад. ширкати барқи тоҷик асосан аз нерӯгоҳи барқиёбии Сангтуда-1, нерӯгоҳи барқиёбии Сангтуда-2 ва ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқиёбии Роғун барқ ворид намудааст. ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик вобаста ба таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 бо мақсади дар сатҳи баланди техникӣ омода намудани нерӯгоҳҳои барқи обӣ ва марказҳои барқу гармидиҳӣ 79 номгӯи чорабиниро ба нақша гирифта онҳоро ба пуррагӣ иҷро намудааст. дар ин давра ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ самти асосии фаъолияти худро вобаста ба кам намудани талафоти нерӯи барқ дар шабакаҳои интиқоли барқ ва сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ омода намудани инфраструктури шабакаҳои интиқоли барқ ба мавсими тирамоҳу зимистон дар ҳолати хуби техникӣ нигоҳ доштани таҷҳизоти шабакаҳои интиқоли барқ ва беҳтару хубтар намудани сифати интиқоли нерӯи барқ равона намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ низ бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати дар ҳолати хуби корӣ нигоҳ доштани шабакаҳои тақсимоти барқ, беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ, коҳиш додани сатҳи нишондиҳандаҳои талафот, беҳтар намудани ҷамъоварии маблағҳо ва роҳ надодан ба зиёдшавии қарзҳои дебиторӣ чораҳои мушаххас андешидааст.